Li te dam ha. Tu nergîlê jî tî. Te nene te got ez hatiye hengû? Ez hatiye hengû. Tu hatiye me? Tu hatiye çi me? Kara tu tu bû hatiye me? Çi te çi key? Ozî kiya? Ozî bobî min e. Bobî te bû çiya? Bû kê bikem? Tu hatiye çi nûken kotî ne çi? Ê çil mekan, çil mekan. Çi? Bu moyên me nîne. Yetki ne? Di xira kem. Xira dê kendi bayne. Te ewil negot hengû çil gundûra kir? Piro gunduro ake. Hangi fîra tênê? Şeve jî tênê, hin nergîlê jî tînin. Êdî çi hemû Kara tu tu çi kes tu yekî? Ez serkîna mavşê xwe me. Kara êl war êl wara. Ez jî ez sewerdeka ha. Tu yekî? Gel tevê tamam ha. Uy Xuda way way tî rê rast dike. Danê. Berê xwe danê. Te çi got? Em hin tayne. Ha min dona. Tu çi Em hin tayne. Tu çi tu tu ko? Ez te tu dê te sewer ket. Çi no ayfetu? Ez şîret. Çend bêjma bobê xwe dê hête hengû. Ko bo bite ko? Ne piyaza. Êra? Ew nirê kirîne. Çi got hengû? Ne la em ew em nerekîlîne. Em xwe tote. Can gadîne çi.